حياكم الله شباب، وياكم مصطفى من قناة كلاس فور جيم. فيديو اليوم هو المهمة الثانية من لعبة هيتمان. المطلوب هاي المهمة انه نقتل شخصية، واكو file لازم نجيبه قبل ما نقتل هاي الشخصية. ومثل ما تعرفون لعبة هيتمان ممكن ننفذها بأكثر من طريقة، يعني راح نشوف يا طريقة تناسبنا وممكن ننفذ بيها أسهل طريقة وواحد يستمتع باللعبة. فأتمنى تستمتعون بالفيديو، بس لا تنسون أهم شيء من ال like والاشتراك وتفعيل الجرس طبعا، والأهم من هذا كله هو النشر. Mission active. ماشي. المطلوب أن نقتل الجدة كارلايل، وهذا المحقق اجى هنا لأن ما دشيتهم بالبيت، فلازم نفوت عن طريق هذا المحقق. نجي من هنا ونشوف. فوت منه. دور الشرطة هنا. فوت منه. حلو هذا القصر. بروس وين عنده ايش قصر يمكن؟ لأن هذا راح يجي هنا، هذا موجود ما نقدر نختاره. ليش ما ناخذ لبسه؟ خلنا ناخذ البستاني كتلة. ها Yes. تعال ذبحنا، ابقى هنا نايم. ناخذ عملتنا. عبر هسه نقدر نعبر براحتنا. ما عليك شر، احنا نريد نعبر هيك، ما عليك انت. انت راح تطوب تبقى واقف هنا. ادخل منه. هذول حراس. زين خلينا نشوف هذا وين يروح، وين راح تروح. اذا يجي منا الامور طيبة. يلا انا راح اظل واقف. اجى منا. اي يلا يلا. قلت لا تحكي ولا كلمة. بدل ملابسه. حطه هنا ولا كأنه ماكو شي. خذ راحتك تبع كارلايل. That is Alexa Carlyle, unofficial leader of the Provenance Partners and last one to be alive. حلو. صار نفوت بعد ما اخذكم اعتراض. Mr. Whitmer, thank you for coming on such short notice. دليلي. Tragedy has fallen upon us and I need a quick resolution handled with absolute discretion. Results and discretion are my speciality. Very well. I suppose you will want to start at the crime scene. In my experience, a thorough examination of a potential crime scene is half the job done. Good. Fernsby will take over from here. I am Mr. Fernsby, the butler. Madame Carlyle has asked me to assist you in any way possible. Mr. Whitmer, I understand that you've traveled from London. Would you care for some refreshments, or do you prefer to go straight to Mr. Zachary's sleeping quarters? يلا نبدأ التحقيق ونسوي As you wish. If you وننفذ مهمتنا. يلا. I feel obliged to point out that current affairs surrounding Madame Carlyle are of a delicate nature. You may be familiar with the recent announcement of her death. You will probably learn that the staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madame's children were not informed until this morning that their mother was in fact not dead at all. So please bear with them if they seem affected by the rather unusual situation. How are you today, sir? I trust Hello. I do not need to remind you that there will be consequences if word gets out that Madame Carlyle is still alive. I'll consider her dead when I leave. يلا فضنا. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madame Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. The door was locked from the inside, and a suicide letter was found in his room. However, ميت Madame ومقتول. Carlyle suspects foul play and will not accept أيوة، his فوق. life. I've prepared some information for you, so please do come and see me when you've finished your investigation of the crime scene. This is Mr. مو Zachary's تدلل. room, to my right. اوكي يلا. A locked room murder mystery, 47. I trust you'll get to the bottom of this. نشوف هنا شكو. شو هنا ممكن نستفاد من عنده؟ ماكو شي. شنو هنا؟ Zachary's suicide note. Also, a sample of handwriting. It could be relevant to compare to other samples to establish its authenticity. يلا هنا شكو. Zachary was shopping for new Wellingtons last night. Not exactly what you would expect from someone توقف هنا. suicidal. شنو هنا؟ افتح حبيبي باب سري. It's a secret passage. This could explain how the door was locked from the inside. نفتح من هنا. اوكي اكو شي هنا. هاي شنو هي؟ A photocopy of the floor plans. Somebody's been researching the secret ins and outs of Thornbridge Manor. نباوع منه. خوش. زين منا شكو. I think the crime scene has more clues, 47. طلعنا على غرفة. God's sake, Emma. But why don't we get any kind of explanation? It's bloody rude, that's what it هنا is. دا يسولفون. Come and show up like nothing. زين هاي شنو هنا؟ هنا حراس وهاي ماكو شي هنا. يلا نباوع منا بعد اكو شي. فوق. هذا حمام. ماكو شي. I should get back to So I, Right, yeah, same. أنا طلعنا برا ما نريد. So, how long have you been working here? About a month now. You're American. What on earth are you doing in this shithole? A girl like you belongs in clubs in London. I bet you like food. I know some great places. You should come visit. I think. زين كل الخادمات دول الجماعة. واي حراس هنا. ما نريد نفتح هذول هنا. زين خلينا نصعد ونشوف. Excuse me, sir. Seems like you're not cleared to come through here. Sorry. زين، لازم نبدل لبس. Looking good, man. Looking good. ادري. ذاك ما يدري، خلينا نقتل هذا. مات. نروح نقتل هذا. ها، تعال تريح. بس هذا ناخذه نذبه هنا. هذا ناخذ اللبس مالته. تعال. روح. زين، هذا هنا كان يشتغل، شو يسوي؟ خلينا نشوف. This all confirms that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps you should let her know how bad it is, 47. خلينا نشوف هنا شكو. همينة باب. ماكو شي. زين، منا هاي باب. زين، منا وين يباوع؟ على الممر. لا، على حمام، هذا مو ممر. ومنا هي نفس الغرفة. لا، ما نريد نطلع منها. نشوف هنا. هاي هنا غرفة نوم من؟ يمكن هي كارلايل أو شي. ايش في هذا اللابتوب؟ ما عليك شي. خلينا نرجع من هناك. زين، هنا شكو. افتح الباب، يلا. احنا نريد نلقى الملف بعدين نقتل هذه. نصعد ونشوف. ما نقدر نفوت لو لا. ها هي جيت. هذا ذاك يعرفنا. نفوت منه. I can't forget his eyes. They were so swollen it didn't even look like Zachary. I've never seen a dead body before. Madame Carlyle. Why else? افتح هذا. ماكو شي هنا. ورقة. بعد ماكو شي. نرجع ننزل جوا. هذا يشوفنا. تعال خادمين حتى تجي لي جاي. هذا جاية. وياها يعرفنا. ننتظر. ما شو نسوي لنا حتى يفيدنا بعدين. بس تقعد وتشرب. خوش حكي يفيدنا هذا. هذا عشان نخلص منه. Keep an eye out. Stay on top of things like that. تعرف نتائجه من Do you know if any new staff has started within the last week? هنا شكو هذاك حارس هنا. لازم نخلص من هذا الحارس. How are you, sir? خير، قحط قريب ماكو. تعال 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 تعال، حطه هنا. زين، ما اكو حراس. شوف شكو هنا، نشوف ايش I dig this place. Ancestral graveyard, trophy room, and the office safe is hidden behind a portrait with a secret mechanism for uncovering it. It's got real soul. First time here? Yep. Yeah, it's impressive, all right. A safe in Madame Carlyle's office. I bet that's where she keeps the file on Arthur Edwards. هو هذا كل شيء هنا على الكرسي. Peculiar icons above the safe. هذه I wonder if they might be some sort of a ما code. عندنا يريد Maybe الكود. have a look around the office, زين. 47. الرسومات شنو؟ ساعة، منظار، نار، راس. ساعة، ساعة، منظار، نار. هاي النار، ساعة. اوكي، رقم ولا شي، خو ما حد اجا منه. ماكو شي. النار هاي رقم 7. 7. زين، راس، راس. 5، 5. هاي ساعة. 1، 1 بعد. منظار. زين، فوق ساعة، منظار. خلينا نشوف المنظار. هذا المنظار. 9، 9 و7، 5، 1. هاي وينها؟ خاف تجي. راح يجون لهنا. راح يجون لهنا. هذا الحارس يجي وياها. 9، 7، 5، 1. ما وين تروحين؟ طب هناك وما يطب وياها. جيد، ماكو أي أحد يمها. عاد ناخذ ال file منها، ننتظرها تجي ونعلسها. تقعد تبكي شوية. يلا فضينا. تدري شو راح يبكون علي؟ شو تستعجلين؟ وش حكي؟ تأكدنا الأرقام. 9 المنظار. 9:05 والساعة 1. 9:05 والساعة 1. Okay، انفتح. جيد، اخذنا ال file. حلو. Good work, 47. That's the file on Arthur Edwards secured. Time to take care of Madame Carlyle. Okay، هسه شو نسوي؟ ندخل هنا، ننتظرها تجي ونعلسها. نسد الباب. شكو؟ غرفة سرية. راح نطول هواي بالانتظار. زين، بين ما تجي هي نشوف هنا شنو الوضع. زين، اذا نفتح هاي شكو. حلو، هذا طالع من اتجاه ثاني ولا هذا يعرفنا. نباو عليها منا. راح تجي، هذا راح يوقف هناك. اجتي. وقاعدين. يلا قاعدي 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 قاعدي، يلا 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 يلا، صار منتظرينك. قاعدة حتى نعلسك. تمام. تمام. Mission complete. Well done, 47. عشان صار. حاول نفلت من هذا. لقوا الجثة. نجي منه، اكو مكان نقدر نفلت من عنده منه. اي طلع منه، صح نسيت. يلا ارجع احكي ويا من هنايا. روح شوفه شنو. You stay here. Okay, yeah, got it. ولا كان ماكو شي. نطلع والامور طيبة. شلون الحجي؟ شي كان ما ماكو شي. مو قاعد هنا يعرفنا شي. هذا هنا يعرفنا. هنا غير مكان. والله دوروا كل شي ماكو هنا. لا من مستتب. 47. They're everywhere. Go, get out. It's the constant. Okay, complete. ماكو شي حجي. الامور طيبة. شباب، وهنا انتهى الفيديو اليوم. مثل ما شفتوا الحلو في هاي اللعبة انه تقدر تنهي ال mission باي طريقة تعجبك. يعني تقدر هنا كمحقق، تقدر تسممها، تقدر هواي اشياء تقدر تسوي. فصراحة اللعبة ممتعة، واتمنى استمتعتوا بالفيديو. بس لا تنسونا من ال like والاشتراك، والاهم شيء طبعا هو النشر.